Yog me niam tsev uas nyiam ua zaub noj zaub ntxuag nawb. Lub sij hawm no kuv yuav coj peb los saib ib co me zaub hais tias peb yuav ua li cas thiaj li zoo, peb yuav ua li cas thiaj li hlob, thiab yuav ua li cas tes zaub ntawd thiaj li qab nawb. Li no yog ib co zaub uas noj coj los pab tau peb tib neeg ci nqaij daim tawv thiab tsis tas li ntawd los tseem yuav mus pab tau rau peb ci nqaij daim tawv qhov uas muaj mob muaj nkeeg, xws li mob plab txhua yam. Tes zaub no kuj yeej yog tes tshuaj peb yuav niaj hnub ua tshuaj rau peb lub ci nqaij ntaj sib ntsug. Tiam sis yog peb tsis muaj tes zaub no coj los noj, yuav pab tsis tau peb tu dag tu zog. Yog li ntawd peb yuav tsum tau los ua tes zaub noj zaub ntxuag no coj los yug coj los pab rau peb tsev tib neeg thiaj li yog ib qho zoo. Txuas ntxiv no kuv yuav coj peb los saib thiab yuav ua li cas kom peb ua tau ne.